Yie naaiv Việt Nam saengv gorngv yiem Lào Cai, Ziou, Sa Pa huyện, yie maiv dangc saeng-huyện oc. Yie maiv lorz haiz buatc fih ndaangc loz-hnoi yaac mv hiuv duqv yie mbuo ndortv zuqc naaiv deic-bung daaih, daaih duqv i buo doic aqv, lorz mv buatc maaih hiaang bung muoz-doic, lorz mv buatc maaih yie mbuo nyei mv gouv la'dangh sui nor. Yie mbuo bi buic nzanc ong. Zanc aqv buatc mbuo huaav bung Meiv Guoqv bung muoz-doic, huaav Laauh Guoqv, Taiv Laan muoz-doic, buatc ndau haiz gorngv ih zanc yie mbuo yiem zuqc naaiv Việt Nam saengv nor, lorz muoz-doic lorz mv buatc. Ih zanc yie gorngv diqv dien waac naaiv daaih lorz muoz-doic yie mbuo nyei loz-hnoi jaa-fin ong nyei mingh. Loz-hnoi ong, loz-hnoi jaa-fin ong wuov, yiem dangh orn yietv lorngh yangh sic nyeic nyaangh naaic, wuov dangh guaang feix lorngh, ziouc sic faam nyaangh, dangh liangh feix lorngh, bienh sic yietv nyaangh, dangh dorngh yietv lorngh ziouc sic yietv nyaangh. Yie mbuo dangh zoih nyeic lorngh, bienh sic luoqc nyaangh, dangh zoih nyei buonc auv, taux yie mbuo naaiv Việt Nam saengv daaih, taux naaiv Lào Cai saengv, Lào Cai Ziou, Sa Pa huyện naaiv Nam Cang zaic aqv. Wuov yie mbuo nyei dangh zoih nyeic lorngh yiem zuqc huaav Zong Guoqv bung daaih mv hiuv duqv ninh buonv-sin haaix ndau yie mv hiuv, yie haiz loz-hnoi, yie cong fiuv faix, yie mv, ong-gux mbuo yaac mv gorngv duqv mbuox. Yie haiz ndau hiaang ndau muoz-doic gorngv za'eix buatc ndau naaiv Facebook cuotv daaih, maaih naaiv gouv, yie mbuo naaiv gouv la'dangh sui, ih zanc yie hnamv tov gorngv ziex i weic fun, yie mv dauh nyei auv nyei buonc fun, ziouc wuov zanc naaiv daaih tengx yie bungx deix Facebook faaux naaiv lungh mingh bun hiaang bung muoz-doic tengx lorz deix gan yie lorz deix dien muoz-doic nor, deix hnoi mangc gaax gorngv nyei mbuo muoz-doic haiz daaih maaih duqv maaih cien maaih ceqv lorz, mbuo yaac lomh nzoih maanc lorz ga'nqaang. Yie yaac lorz mv gaengh buatc, mv gaengh hiuv, yie yaac mv hiuv duqv buatc, yie hiuv duqv buatc naaiv dangh mbuo naaiv bung Laauh Guoqv muoz-doic, yie mbuo haiz gorngv daaih jaa-fin ong yaac haiz doix naaiv dangh orn yietv lorngh yaac sic nyeic nyaangh aqv. Naaiv dangh guaang feix lorngh, naaiv bienh ziouc sic faam nyaangh naaiv, maiv yaac mv haiz duqv maiv yiem naaic daaih, yaac bun daaih yaac mv hiuv. Yie mbuo maiv ih zanc yie hnamv daaih lorz kangv lorz gaax muoz-doic lorz duqv buatc. Dangh mbuo muoz-doic daaih gorngv kouv loc deix mv dauh fun, ziouc wuov zanc fun caux huaav Meiv Guoqv nor, naaic dorngh fun mbuo, dauh fun-weiv mbuo tengx yie mbuo lorz gaax duqv buatc muoz-doic fai guoqv nitv guoqv fatv deix fai hoz hnoi mbuo duqv buangh doic oc. Yie gorngv mv haih gorngv hnangv naaiv camv, yie hnamv lorz cien lorz ceqv hnangv kouv loc mbuo i buo dauh fun tengx yie lorz, lorz cien lorz ceqv se daaih buv fuc mbuo i buo dauh fun gorngv njang hnoi mbuo ninh zoux haaix nyungc bungx bungx-zuoqc, mbuo ninh gorngv hnyangx-daauh haengh wangc, gorngv hnyangx-mueiz baengh orn bun ninh hungh hieqv yietc ziouc oc, mbuo maaiz maac yietc hungh hingh oc. Yie daaih mv haih gorngv hnangv naaiv camv kouv loc nyei, mbuo fun mbuo ziex dauh zuqc bun mbuo hiaang bung mbuo zuangx lungh ndiev mbuo nyei muoz-doic lomh nzoih gorngv hnyangx-daauh bun ninh dauh dauh haengh wangc, hnyangx-mueiz bun ninh dauh dauh baengh orn, gu'nguaaz-fun bun ninh dauh cuotv jauv bun ninh haaix dauh zungv maaih fing daaih zux maaih sokv daaih nzie oc. Laengz zingh ndau wuov njuoz maaih gorngv lorz muoz lorz dorn nor, maiv duqv ndau wuov njuoz maaih nyei số điện thoại naaiv mbuo gorngv ndau wuov phone number naaiv haiz mbuo gorngv doqc dangv maaih nyei số điện thoại. Nyei số điện thoại wuov 0868480372 oc. Ndau wuov njuoz maaih nyei Facebook heuc haaix nyungc? Facebook yie daaih maiv maaih, yie maiv maaih. Mv baac mienh muoz waac yiem baeqc norm guoqv wuov, haiz zeiz dongh dauh yie dauh njuoz nyei naaiv hoc fingx naaiv hoc la'dangh lorz mienh muoz yaac heuc daaih bun naaiv njuoz oc. Mv mienh muoz heuc gan Facebook lorz, heuc haaix nyungc nquin nor? Zanc Saeng Nquin. Zanc Saeng Nquin nor, fai wuov phone number laaix jang youz ninh gorngv oc.